Саха Өрөспүүбүлүкэтин араас улуустарыгар сылын аайы ыытыллар саха норуотун аар-саарга аатырдыбыт Олоҥхо ыһыаҕа быйыл 2024 сылга 17-ис төгүлүн Амма улууһугар Амма нэһилиэгэр Муона Чараҥар ыытыллар. Олоҥхо ыһыаҕар анаан Бологур нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ түмсэн, бары күүс-көмө буолан үлэлии сылдьаллар. Олоҥхо ыһыаҕын көрсө сыл тухары элбэх семинардар, мунньахтар, маастар-кылаастар, көрүү-фестиваллар буолан аастылар уонна элбэх иис араас көрүҥэр үлэ ыытылынна. Саха АССР народнай худуоһунньуга, этнограф, краевед Михаил Михайлович Носов өбүгэлэрбит кэтэ сылдьыбыт урукку сахалыы таҥастарын уруһуйдаабытын тилиннэрэр бырайыак чэрчитинэн эдэр кыыс ыһыахха кэтэр мааны сахалыы таҥаһын нэһилиэкпит уус-уран оҥоһук маастара Михайлова Ульяна Майродовна Маай кыыһа уран тарбахтаахтар Гаврильева Изабелла Васильевна, Максимова Лена Афанасьевна тигэ сылдьаллар. Ыһыахха Бологур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива салайааччы Ксенофонтов Михаил Петрович ситии хатарга анаан сиэл бэлэмнээн биэрбиттэрэ. Бу сиэлинэн нэһилиэкпит Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрэ, салайааччы Иванова Ульяна Ивановна үрүҥ күнү көрсүү туомугар анаан 400 миэтэрэ ситии саламаны хатан, туос ыаҕыйалары, сылгылары, ынахтары оҥордулар. Уран тарбахтаах иистэнньэҥ Неустроева Валентина Алексеевна ат бас быатын өр-өрөн бэлэмнээтэ. Чөмчүк далбар хотуттар түмсүүлэрэ, салайааччы Ефремова Оксана Константиновна чороон түһүлгэтэ аһыллыытын сиэригэр-туомугар нэһилиэкпит ыһыаҕар туттуллар олбохтору тигэн бэлэмнээтилэр, ону таһынан улуус уопсай саламатыгар сиэл утахтары оҥордулар. Нэһилиэкпит хас биирдии тэрилтэтэ ыһыахха ыалдьыттарга анаан 214 олбоҕу тигэн, олоҥхо буолара 100 хонук хаалбытын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ аҕа баһылыкка туттарбыттара. Олоҥхо ыһыаҕар 100 кырыымпаһыт тэҥинэн оонньуур бэлэмигэр нэһилиэкпит уран ууһа Платонов Николай Аркадьевич биэс кырыымпаны оҥорон дьоммут бэлэмнэнэ сылдьаллар. Майрод Александрович Ноговицын аатынан култуура киинэ 10 үҥкүү чороонун, 25 талах олоппоһу, арылдьыттарга анаан сахалыы этэрбэһи тиктэрдэ. Алгысчыт арылдьыт оҕолор таҥастарын Гаврильева Изабелла Васильевна, Максимова Лена Афанасьевна, Адамова Татьяна Ивановна, Андреева Екатерина Иннокентьевна тигэннэр бэлэмнии сылдьаллар. Олохтоох дьаһалта салайыытынан Олоҥхо ыһыаҕар ыалдьыттары көрсөр түһүлгэбит үлэтэ нэһилиэкпит тэрилтэлэрин эр дьонунан ыытыллынна. Бологур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын сылгыһыт үлэһит дьоммут Кожуров Михаил Михайлович, Семенов Алексей Георгиевич, ону тэҥэ далбар хотуттарбыт Сафронова Любовь Башевична, Ксенофонтова Екатерина Владимировна биэлэри ыан биэ кымыһыгар үүтү туттара сылдьаллар. Ыам ыйын 24 күнүгэр Ньукуолун күнүн бэлиэтиир дьоро киэһэҕэ 400 миэтэрэ ситиибитин, 214 олбохпутун Амма улууһун култуура управлениетын салайааччытыгар Иванов Иван Федоровичка үөрүүлээх быһыыга туттардыбыт. Ытык-мааны бар дьоммут Олоҥхо ыһыаҕын көрсө ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ, үлэҕэ бары көхтөөхтүк кыттан, бэйэҕит кылааккытын киллэрсибиккитигэр барҕа махтал тылларын этэбит. Олоҥхобут ыһыаҕа үрдүк таһымҥа этэҥҥэ аастын, улууспут, нэһилиэкпит чэчирии сайдарын туһугар бары түмсүүлээх буолуоҕуҥ. Саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо, кэс тылбыт кэскилин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө.